lo. Jeremiah, Jeremiah sung kipan pah ni ei leh. Jeremiah, the book of Jeremiah. Thupatna. Kamsang Jeremiah pen BC kum 700na bei kuan lam le kum 600na kipat lam kikal sungah a nungta mi ahi hi. Pasian mite in milim a biakna le a mawhna uh hangin a minam bup uh tungah gimna hong tung ding hi ci-in sauveipi na sep sungin a hilhkholh hi. A genkholh thute a tunna thu a mit tawh mu a, Babylon kumpi Nebuchadnezzar khut sungah Jerusalem khuapi a kiatna, a khuapi le biakna a siatna, Judah kumpipa le mi tampi tak Babylon ah salin a paina thu ama hin lai-in a piang ahi hi. Ni khat ni ciangin salsuahna panin a hong ciahkik nading uh le amau minam a kipat phat kik nading uh thu zong a genkhol hi. Khatna Jeremiah a kisapna, nihna Judah gam a uk Josiah, Jehoiakim, Jehoiakhin le Zedekiah hun laitakin Judah minam le amau a ukte tungah Pasian kiang panin hong pai thute. Nihna Jeremiah nuntakna sungah a piang thulian tuamtuamte. Thumna Jeremiah ahi lo. Nihna, a thumna hi mai. Thute lina gamdang minam a tuamtuamte thu tawh kisai Topa genna, ngana Jerusalem khuapi a pukna le Babylon ah salin a paina uh tawh kisai tangthu behlapna. Jeremiah pen a mite a it mahmah, a lungsim a kitok lo baih mi khat hi a, mite tungah gimna thukhenna thu a gen nuam het lo khat ahi hi. Pasian in kamsang nasem dingin a sapna hangin gimna a thuakna thute a lungsim a sukkhak mahmahna tawh mun tampi ah a gen hi. Pasian thugente a lungsim ah meikuang banga imcip zo lo hi. Jeremiah laibu sungah kam thupi pen pawlkhat in a lungkhamhuai Jeremiah nuntak hun khit ciangin Pasian thuciamnate amau lungtang tungah kigelh ding ahih manin amaute a hilh a phawksak kik ding sia kul loin Pasian mite in a zuih ding uh thuciamna thak a om ding hun gen a, lian 31, 3:1 pan 3:4 sungah kiciamteh hi. Jeremiah a kisapna le a kisawlna a lian 1. Benjamin gam Anathoth khua siampi khat ahi Hilkiah tapa Jeremiah thugente hih bang ahi hi. Amon tapa Josiah Judah gam ah kumpi a suah zawh kum 13 a cin kumin Topa in Jeremiah a hopih hi. Josiah tapa Jehoiakhin kumpi a suah ciangin Topa in Jeremiah a hopih leuleu hi. Tua khit ciangin Josiah tapa Zedekiah kumpi a suah zawh kum 11 a phak kum a kha ngana Jerusalem khua mite saltang dingin a kipaikhiat dong tamveipi a hopihpih hi. Topa in kei hong hopih a, gil sungah kong bawl ma-in nang kong thei khin zo hi. Na suah ma-in nang kong teel khin zo a, minam dangte tungah kamsang dingin kong koih khin zo hi, hong ci hi. Tua ciangin keimah in, A Topa Pasian aw, kei thugen ka siam kei a, naupang khat ka hi lel hi, ka ci hi. Ahi hangin Topa in, Naupang khat ka hi lel hi, ci kei in, bang hiam cih leh kong puakna khempeuhte kiangah na pai ding a, kong sawl peuhpeuh na gen ding hi. Amaute kihta kei in, bang hiam cih leh nangmah a hong hu dingin ka hong ompih hi, Topa in kong ci hi, hong ci hi. Tua ciang Topa in a khut tawh hong zam phei-in ka muk hong lawnsakin hong hopih hi. En in, ka thute na kam sungah kong koih khin zo hi. Gam khempeuh le kumpi khempeuhte tungah a botkhia ding le a phelkhia dingin ahi zongin, a susia ding le a lawnkhia dingin ahi zongin, a lam ding le a phut dingin ahi zongin, tuni-in za nang kong pia zo hi, hong ci hi. Tua ciangin Topa in kei tungah, Jeremiah aw, bang mu na hi hiam? ci-in hong dong hi. Kei zong, ngak a kici, ngak a kici almond singhiang khat ka mu hi, ci-in ka dawng hi. Tua ciangin Topa in, na man hi, bang hang hiam cih leh ka thugente ka tangtunsak nadingin kei zong ka ngak hi, hong ci hi. Topa in a nih veina hong hopih leuleu a, bang na mu hiam? ci-in hong dong hi. Kei zong, beel a so khat ka mu a, leilu lam panin hong awnsuk hi, ka ci hi. Tua ciangin Topa in, leilu lam panin hih gam mi khempeuhte tungah siatna hong sosuk ding hi. Bang hang hiam cih leh leilu lamah a om gam khempeuh keimah in ka sam a, amaute hong pai-in Jerusalem khua kongpite ah ahi zongin, khua kimkot a kulh kimte ah ahi zongin, Judah gam khuapi khempeuh kimte ah ahi zongin, a kumpi tokhomte uh hong phut, kumpi, zongin a kumpi tokhomte uh hong phut ciat ding uh hi. Ka mite in kei hong taisan uh ahih manin a mawhna uh hangin amau tungah thu ka khen ding hi. Pasian dangte tungah meihal biakna pia uh a, a khut uh tawh a bawlsa uh milimte a bia uh hi. Tua ahih manin Jeremiah aw, kithawi in, pai inla, kong sawl khempeuh amaute kiangah va gen in. Amaute kihta kei in, na kihtak leh amau mai-ah kong lausak zaw lai ding hi. En in, hih gambup langah a ding ding Judah kumpite, uliante, siampite le hih gam mite, hih gam mi khempeuh langah a pang dingin tuni-in nang khuapi muaihuai khat bang ahi zongin, sikkhuampi khat bangin ahi zongin, sumngo kulhpi khat bangin ahi zongin kong bawl hi. Amaute in nang langkhatah hong do ding uh hi, ahi hangin a hong zo kei ding uh hi. Bang hang hiam cih leh Topa in kong cihna-ah nangmah a hong hu dingin ka hong ompih ding hi, a hong ci hi. Topa in a tawtawlh Israel mite zaw a lian nihna. Topa in kei hong hopih a, pai inla Jerusalem khua mite zak dingin va tangko in. Topa in kong cihna-ah, na khangno lai-a nong kipiakna, na mothak lai-a nong itna, a kikho nai lo gamlakah kei nung nong zuih lai hun ka phawk hi. Israel mite pen Topa dingin a tuam om hi a, ama anlakna ah anpalte ahi uh hi. Amaute a ne peuhpeuh a mawh suak uh a, gimna a thuak uh hi. Topa in hong ci hi, ci-in va gen in, hong ci hi. Jacob suan le Israel innkuan khempeuhte aw, Topa kammal ngai dih un. Topa in hih bangin ci hi, na pute na pate uh kei kiang panin gamlapi ah paikhia-in bangmah in a kimang lo milim peuh bia-in amau mahmah zong bangmah in a kimang lo a suah khit nadingun kei tungah bang mawhna hong mu uh ahi hiam? Amaute in Egypt gam panin eite hong paikhiatpih in sehnel lak le dum lak, leikeu lak le a lauhuai khuamial bekpak lak, kuama pai ngei lohna mun, kuama ten lohna gamlakah a hong makaih Topa koi-ah om ahi hiam? Ci beek lo uh hi. Singgah le a hoihnate a nek theih nadingun antamna munah kong tunpih hi. Ahi hangin no nong pai uh ciangin ka gam na ninsak uh a, ka neihsa leitang a kihhuai mun na suaksak ta zen uh hi. Siampite in Topa koi-ah om ahi hiam ci-in dong lo uh hi. Thukham a theite nangawnin kei hong thei lo uh hi. Kei tungah kumpi uliante hong khial khin uh a, kamsangte in Baal min tawh thu genin kimanna a nei lo milimte a bia uh hi. Tua ahih manin Topa in kong ci-in ah, note kong mawhsak lai ding a, na tate uh tate zong ka mawhsak ding hi. Bang hang hiam cih leh nitumna lamah Cyprus tuikulh mong dong kantan unla va en dih un. Nisuahna lamah Kedar gamah mi sawl unla limtakin kan dih un. Tua bang thu a piang ngei peuhmah hiam en dih un. Gam khat peuhpeuh in Pasian ahi taktak beek lo a pasiante uh nangawn a khek ngei peuhmah uh hiam? Ahi hangin ka mite in a minthanna uh ahi keimah bangmah in a kimang lo na peuh tawh hong khek zen uh hi. Tua thu phawk unla lau un, vantungte aw, dah mahmah unla ling un. Topa in kong ci hi. Bang hiam cih leh ka mite in mawhna nam nih a bawl zo uh hi. Nuntakna ciktui ahi keimah a hong taisan zo uh hi. Tuikhuk to tawm uh a, a tuikhuk tawh uh keu-in tui a vung thei kei hi. Israel sal ahi hiam? Sila namte hi zenzen ahi hiam? Hi lo ahih leh bang hangin a galte in luhgawp zo ahi hiam? Humpinelkai bangin a galte in amah a hawksan uh a, nakpitakin a hawkgawp uh hi. A gam uh gam simtham a suah uh a, a khuapite uh cimin kuamah teng lo hi. Tham loin Memphis le Tahpanhes mite in zong a luguh a suktapsak zo uh hi. Israel aw, Topa na Pasian in lampi-a hong makaih laitakin amah na nusiat manin nang tungah hih bang teng hong tung hi lo ahi hiam? Tu-in Egypt gamah nang na pai manin bang phattuamna ngah ding na hi hiam? Nile guntui a va dawn lel ding na hi hiam? Assyria gamah na pai manin bang phattuamna ngah ding na hi hiam? Euphrates guntui a va dawn lel ding na hi hiam? Na gitlohna mah in nangmah hong thuhilh ding a, kei na hong up nawn lohna in nangmah hong mawhsak ding hi. Topa na Pasian nong nusia a, keimah nong kihtak nawn loh ciangin nuam het loin kha velval hi, cih thu thei inla mu in, vanglian Topa Pasian in ka hong ci hi. Sawtpek lai a kipanin ka hakkol a kuaitanin ka ukna nong nial a, hong kihenna khau sutatin na na ka sem kei ding hi, na hong ci hi. Sorry. Numei paktatte na bang uh a, mualsang tung teng le singlim nuai tengah milim na bia kawikawi uh hi. A kiteltel lenggui le a kiteltel lenggui cihoihte bangin nang kong suan kik zo a, ahi hangin nang kisial kikin bang hangin lenggah gui a hoih lote in suak kik na hi hiam? Vuttui tawh kisilin satpiang tampi na zang zongin na mawhna nin ka mu lai veve hi. Topa Pasian in kong ci hi. Bangci bangin nangmah in kei ka ning kei hi, Baal pasiante nung ka zui kei hi, bang hangin ci thei ding ahi hiam? Mualkuam zangah a om na lampi totte ento inla na hihsate mu dih in. A suktai a totai kawikawi kalaoh huk na bang tazen hi. Gamlak nuam a sa lano hukte na bang tazen hi. A huk laitakin kua in kham zo ding ahi hiam? Amah a hih nuam peuhpeuh in haksa loin a ut ut in a ngah lel ding uh hi. Na khe guakin lam pai kei inla na dang taksak kei in. Kong cih hangin nangmah in bang phamawh ahi hiam? Gamdang pasiante ka it a, amau nung ka zui ding hi, na ci hi. Guta khatpeuh a kimat ciangin a zum bangin Israel mite, kumpite, uliante, siampite le a kamsangte uh zong a maizum ding uh hi. Amaute in singtawng khat kiangah, "Nang pen ka Pasian na hi hi," ci uh a, suangtum khat kiangah, "Ka pianna ka nu na hi hi," peuh a ci uh hi. Bang hang hiam cih leh amaute in kei hong nungngatin hong maingal lo uh hi. Ahi hangin haksatna a tuah uh ciangin, "Tho inla hong hon in," hong ci uh hi. Note adinga na bawl uh na pasiante uh koi-ah om ahi hiam? Haksatna na tuah uh ciangin a hong hon thei ahih leh kihonsak ta un. Bang hang hiam cih leh Judah gam aw, na khuapi zahzah uh Pasian na nei ta zen uh hi. Kei na hong mawhsakna uh bang thu teng tawh ahi hiam? Na vekpi un kei nong langpan khin uh hi. Topa in kong ci hi, na tate uh thuhilhin ka sat hangin ka sat hangin a mawhna suak zo ta hi. Suak zo ta hi. Amaute kibawl phatuan lo uh hi. Humpinelkai hawk bangin na namsaute un na kamsangte uh a that khin zo uh hi. No Israel mite aw, Topa kammal limtakin ngai dih un. Israelte adingin gamlak tawh kibang ngei ka hi hiam? A mial mahmah gam tawh kibang ngei ka hi hiam? Tua ahih leh bang hangin ka mite in ko ka suakta uh hi, nang kiangah kong pai nawn kei ding uh hi, ci uh ahi hiam? Nungak khat in a kizepnate mangngilh thei ahi hiam? A kipi mo thak in a mo thak puante mangngilh thei ahi hiam? Ahi hangin ka mite in simzawh loh ni tampi sung a hong mangngilh uh hi. Na lawm ngaih ding na zonsiam mahmah a, numei migilote nangawn a zia na hilh thei zen hi. Mawh nei lo mizawngte sisan na puan tungah baang hi. Amaute in na inn hong luh ngei beek lo uh hi. Tua bang teng hi napi in nang in kei ka mawh kei hi, kei tungah Pasian heh nawn lo hi, na ci hi. En in, kei ka mawh kei hi na cih manin nang tungah thu kong khen ding hi. Bang hangin na lungsim khel ziauziau na hi hiam? Assyria in nang hong maizumsak ngei bangin Egypt-te in zong nang hong maizumsak ding uh hi. Nangmah zong tua gam panin maizumna tawh na lu tungah vut khusa in nong paikhia ding hi. Bang hiam cih leh keimah Topa in na muan mite ka nial zo hi, amaute hangin na gualzo ngei kei ding hi. A lian thumna. Mi khat in a zi ma henla, tua nu in zong amah nusia in midang khat zi va suak leh a pasal masa in tua nu la kik thei ding ahi hiam? Tua gam teng a ninsak khin suak ding hi lo ahi hiam? Nang pen numei paktat suakin mi tampi tak tawh kingai khin zo napi in tu-in kei kiangah hong zuan kik ding na hi hiam? Topa in kong ci hi. Khuadak inla mualsang dawnte en dih in, hong kilupkhop pih lohna mun koi laitakah om ahi hiam? Arab mite in a suam dingun gamlakah mi a ngak uh bangin lamgei-ah tu-in na luppih ding mi na ngak hi. Na paktatna le na gitlohna tawh hih gam na ninsak zo hi. Tua hang mahin guahtui kikangsak a, guah nunung hong zu lo hi. Ahi zongin numei paktatte tawh a kibangin hi napi-in na maizum thei kei lailai hi. Tu mahin kei nong sam a, ka pa aw, ka neu lai pek pan ka lawm na hi hi. Nang keima tungah heh tawntung ding na hi hiam? A tawp dongin lungham den ding na hi hiam? Na hong ci hi. En in, Tua bang na cih hangin siatna na hih theih khempeuh na hih khin zo hi, a ci hi. Israel le Judah a kisik kik kul. Kumpi Josiah in a uk laitakin Topa in kei hong hopih a, a zulhzau Israel mualsang tung khempeuh ah pai-in singlim nuai khempeuh ah numei paktat bangin a om kawikawi na mu khin zo hi. Na mu khin zo hiam? Hih teng a hih khit ciangin kei kiangah hong kilehkik nawn ding hi ci-in ka up hangin amah hong kilehkik tuan lo hi. Tua bangin a gamtatna pen numei gina lo a sanggamnu Judah in zong a mu hi. A zulhzau Israel midang tawh a khelhna hangin kimakna lai pia-in ka hawlkhiat zong amah in a mu hi. Ahi hangin numei gina lo Judah lau tuan loin amah zong numei paktat khat mah a va suak veve hi. Tua bang hi ding amah in baih ngaihsut lel ahih manin suangtum le singtawng peuh bia-in khial a gam a ninsak hi. Hih bang teng hi napi a ka sanggamnu numei gina lo Judah a lungsim takpi tawh hong a kilehkik loin a kilehkik hong kineih khem bek uh hi. Topa in kong ci hi, hong ci hi. Tua ciangin Topa in kei hong hopih a, a zulhzau Israel numei gina lo Judah sangin a mawkna tamzaw hi. Pai inla leilu lam Israel gam hih bangin va tangko in. Hong kilehkik in, a zulhzau Israel aw, Topa in kong ci hi. Hehna tawh nang kong en kei ding hi, bang hiam cih leh a hehpih thei pa ka hi hi. Topa in kong ci hi. Ka heh tawntung kei ding hi, na mawhna na phawk ding bek kisam hi. Topa na Pasian na langpanna singlim nuai khempeuh ah gamdang pasiante tawh na khelh kawikawina le ka thu nong man lohnate pulak in, Topa in kong ci hi. Hong kilehkik un, a zulhzau ka tate aw, Topa in kong ci hi. Bang hang hiam cih leh note pen keima mite na hi uh a, khuapi khat panin mi khat, beh khat sung panin nih cih bangin hong la in. Zion khua-ah ka hong puak ding hi. Ka thu a hong mang makaite kong pia ding a, amaute in pilna le siamna tawh note hong uk ding uh hi. Tua hun ciangin gam sungah note pungin na tam uh ciangin Topa in kong cih inn ah mite in Topa thuciamna singkuang ci-in genin a nei nawn kei ding uh hi. Amaute in ngaihsun kha lo ding uh a, phawk kha loin zong a goih bek kei ding uh hi. Tham loin zong a bawl kik nawn kei ding uh hi. Tua hun ciangin Jerusalem khua pen Topa kumpi tokhom kici ding a, Jerusalem khua Topa omna ah gam khempeuh hong kikhawmin amaute in amau mawhnopna lungsim uh a zui tentan nawn kei ding uh hi. Tua hun ciangin Judah mite in Israel mite hong pawlpih ding uh a, leilu lam gam salsuahna panin na pu na pate uh luah dingin ka piaksa gamah a paikhawm ding uh hi. Israel aw, ka tapa bangin nang hong bawlin gam khempeuh lakah a hoih pen gam nopci mahmah khat nang hong pia ning ci-in ka ngaihsun hi. Ahi hangin a thuman lo zi in a pasal a nusiat bangin, thuman lo zi in a pasal a nusiat bangin Israel mite aw, Topa in kong cih inn ah no zong kei tungah nong thuman kei uh hi, ci-in va tangko in, hong ci hi. Mualtung panin awging khat hong kiza a, Israel mite kahna le tauna awging ahi hi. Lam a pialna bang, lam a pialna hang uh le Topa a Pasian uh mangngilhna hang uh ahi hi. Topa in hong kilehkik un, a zulhzau ka tate aw, na zulhzauna uh kong damsak ding hi, a ci hi. Amaute in zong en in, nang kiang kong pai uh hi, bang hang hiam cih leh Topa kote Pasian na hi hi. Mualtungte le mualsangte tungah gam lumlian luanate zuaupi taktak hi a, Israel mite hotkhiat nading Topa eite Pasian kiang bekah om takpi hi. Ahi hangin a neu lai-a kipan a zumhuai Baal pasian i biakna hangin i pu i pate biakna ahi tuu le bawngtalte A tapate le a tanute khempeuh uh i sum khin zo hi. Tua ahih manin maizumin lum ni, i minsiatna silh ni. Bang hang hiam cih leh i neu lai-a kipan tuni ciang dong eite le i pu i pate pen Topa i Pasian tungah i mawh khin zo hi. Topa i Pasian thu i mang kei khin zo hi, a ci uh hi. A lian lina. Topa in, Israel mite aw, na kileh kik nop uh leh kei kiangah hong kileh kik un. Na kihhuainate uh kei kiang pan na paihkhiat uh a, na tai kawikawi kei uh a, Topa a nungta bangin, Topa nuntak bangin thuman tak, kip tak, thutang takin thu na ciam nak uh leh gam khempeuh in thupha ka piak ding hong ngen ding uh a, kei sungah amaute a lungdam ding uh hi, a ci hi. Judah gam mite le Jerusalem khua mite tungah Topa in hih bangin ci hi. Na lote uh kalh unla, ling lakah khaivawh kei un. Judah mite le Jerusalem khua mite aw, Topa thu zui unla, lungsim takpi tawh zui un. Na tua cih kei uh leh na bawl uh mawhnate hangin ka hehna mei bangin hong kuangkhia ding a, a phel zo kuamah om lo ding hi, a ci hi. Judah gam kila ding. Judah gamah va gen unla, Jerusalem khua-ah va tangko un. Gam sung khempeuh ah pengkul mutin awng unla va gen un. Hong kikhawm unla, khuapi muanhuaite sungah va bu ni, va ci un. Zion paina lampi kihilh unla, na suahtak nadingun tai un, zekai kei un. Bang hang hiam cih leh leilu lam panin siatna lianpi ka hong puaksuk hi. Humpinelkai khat a bukna sawlkawm panin hong kuankhia zo a, gamte a susia ding pa hong paikhia zo hi. Na gam uh a kisiasak ding le na khuapite uh ah kuamah a ten loh nadingin a susia ding ama omna panin hong kuankhia khin zo hi. Tua ahih manin puanhampi silhin tau-in kap un. Bang hang hiam cih leh Topa hehna lauhuaipi eite kiang panin kiheikhia nai lo hi. Topa in tua ni ciang dong kumpipa le kumpi uliante lungkia ding uh a, siampite lau mahmah in kamsangte dipkua ding uh hi, a ci hi. Tua ciangin keimah in, A Topa Pasian aw, nangmah in hih mite le Jerusalem khuamite khem cihtakin na khem khin zo hi. Bang hang hiam cih leh amau kiangah nopna hong om ding hi ci napi-in amau a sunlum dingin namsau khat a om gige hi, ka ci hi. Tua hun ciangin hih mite le Jerusalem khuamite kiangah a sa mahmah huih sehnel gam a sang mun panin ka mite tungah hong nung ding a, tua huih pen an vaite a zap siang dingin a nung huih bang hi lo uh hi. Ka sawl huih pen tua bang dingin hat lua ding hi. Tu-in Topa in amaute tungah thu khenin a gen hi, kici ding hi. En un, mei bangin i galpa hong pai a, a sakol lengte pingpei tawh kibang a, a sakolte muvanlai sangin manlang zaw hi. Gimna i thuak ding hi. Bang hang hiam cih leh gal lel ding hi ta hi. Jerusalem khua aw, nang hong kihotkhiat nadingin na lungsim sung panin gitlohna sawpkhia in. Nang sungah gitlohna lungsim bangtan vei kemcip ding na hi hiam? Ngai un, Dan gam panin aw khat hong ging a, Ephraim mual panin kisiat nading thu hong kitangko hi. Minamte kiangah va gen unla, Jerusalem kiangah va tangko un. Gamlapi panin mite hong pai uh a, Judah gam khuapite langpangin hong kiko uh hi. Judah gam in kei hong langpan ahih manin lohongte bangin a galte in a kimkotah a pang dimdiam uh hi. Topa in kong ci hi. Na lungsim le na gamtatnate hangin nang tungah hih thu hong tung hi. Hih pen nangma gitlohna hang hi a, na lungtang Pilate in hong sun hi, a ci hi. Aw ka lungtang, ka lungtang, na ka sa mahmah hi. Ka lungtang kisai vanvan a ka om hithiat thei kei hi. Bang hang hiam cih leh pengkul ngutna aw, gal kisimna aw ka za hi. Siatna khat khit ciangin a dang khat hong tung a, gam sung khempeuh kisia khinta hi. Thakhat thu in ka bukna ah ka bukte hong kisuksiatsak a, ka puankhaite kikekgawp hi. Bangtanvei gal kisimna mu lai ding ka hi hiam? Bangtanvei pengkul aw za lai ding ka hi hiam? Topa in ka mite hai uh a, kei hong thei lo uh hi. Naupang haite bang uh a, bangmah thei lo uh hi. A sia bawl ding lamsang siam bek uh hi. A hoih bangmah bawl thei lo uh hi, a ci hi. Leitung ka et leh lim le mel nei lo a, vantungah zong khuavak om lo hi. Mualte ka et leh kiling damdam uh a, mualngeute kileh kawikawi uh hi. Ka khuadak leh mi khat beek ka mu kei a, vana vasate zong a leng mang khin uh hi. Ka et leh lo gam lei hoih teng senel gam suak khin a, Topa mai a hehna lianpi mai-ah khuapi khempeuh kisia khin uh hi. Bang hiam cih leh Topa in gam buppi gamlak suak ding a, ahi hangin a kisusia sam kei ding hi. Tua thu hangin leitung kap ding a, vantung mial ding hi. Bang hiam cih leh ka gensa, ka khensatsa hi a, ka kisik loh bangin ka lungsim zong ka khel kik kei ding hi, a ci hi. Sakol tunga tuangte le thaltawite aw a kizak ciangin mi khempeuh galtaimang uh a, gamlakah tai-in suang lakah a kahto uh hi. Khuapi khempeuh kinusia khin a, kuamah teng nawn lo hi. Jerusalem khuapi aw, a siacip ding na hi ta hi. Puan sansilhin kham tawh na kizep liatluat hangin, na mitte zemin na golsak hangin, a mawkna in a kizem na hi ta hi. Na lawm ngaihte in nang hong nusia ta uh a, tu-in hong that nuam ta uh hi. Nau a suak ding numei a kiko bangin, a kiko bang khat ka za a, tacil a suak numei tauna tawh kibang hi. Zion tanu husam liangin a kikona aw na hi a, a khut tegel zakin gimna ka thuak ding hi. Kei hong that ding uh hi, a ci hi. Jerusalem le Judah mawhnate a lian 5. Jerusalem khua sungah kileh kawikawi un, khuadak unla en dih un, a thuman gamtat le a thuman a zong mi khat beek na mu uh hiam? Zong dih un, na muh uh leh tua khua mawhna ka maisak ding hi. Topa nuntak bangin, ci-in a kiciam uh hangin a zuaupi uh ahi hi. Topa aw, nangmah in thuman en gige hi lo na hi hiam? Nangmah in amaute na sat hangin a awlmawh tuan kei uh hi. Na sukgawp hangin na thuhilhna a ngai tuan kei uh hi. Amaute maitang suangtum sangin sangzaw a, a kisik nuam kei uh hi. Tua ciangin keimah in, hih mite mihai hi a, a hehpihhuai ahi hi. Topa lampi thei lo uh a, amau Pasian deihna a thei kei uh hi. Miliante kiangah pai-in ka va kiho ding uh hi. Amaute in Topa lampi thei uh a, amau Pasian deihna thei uh hi, ci-in ka ngaihsun hi. Ahi hangin a vekpi un ka uk ding nial khin uh a, ka hakkol kuaitanin ka henna khaute sutat khin zo uh hi. Tua ahih manin tulak panin humpinelka in amaute that ding a, Senel gam panin keivuam in amaute a petgawp ding hi. Kamkei in a khuapite uh limtakin vil gige a, a pusuakkhia peuhpeuh balzan gawp ding hi. Bang hiam cihleh amaute mawhna tam lua a, hong taisan mun lua uh hi. Na mawhnate uh hong koici maisak thei ding ka hi hiam? Na tate un kei hong nusia zo uh a, pasian ahi lopite peuh tawh kiciam zo uh hi. Amaute a gilvah dong uh an ka vak khit ciangin amaute in angkawmin numei paktatte inn ah a hon om uh hi. Sakol gilvah a lante bangin a inn vengte zite uh ne-in a ta huthut uh hi. Hih thute hangin amaute gim pia lo ding ka hi hiam? Topa in ka gen in ah, hih ci bang minam tungah thuk kik lo ding ka hi hiam? A gualin a kisuan a lenggah huan sungah pai inla suksiatsak in. Ahi zongin sukmaimangsak sam kei in, sukmaimangsak sam kei in. A hiangte heuhkhiatsak in, bang hang hiam cih leh tua a hiangte Topa a hi lo hi. Israel minamte le Judah minamte Topa in ka ci in ah, kei tungah hong thuman nawn het lo uh hi. Amaute in Topa hong nial uh a, amah in bangmah hih lo ding hi. Eite tungah siatna hong tung lo ding a, gal ahi zongin, kial ahi zongin i thuak kei ding hi. Kamsangte lah huih bang hi lel uh a, a sung uh ah thu teng lo hi. Amau gen bangun amau mah in a thuak ding uh hi, a ci uh hi, a ci hi. Tua ahih manin Topa vanglian Pasian in hong hopih a, amaute tua bangin kampau uh ahih manin na kam sungah mei bangin ka kuansak ka thute in sing tawh kibang hih minamte kangtum gawp ding hi. En un, Israel minamte aw, Topa in kong ci in ah, gamlapi panin note a hong sim dingin gam khat kong kuansak ding hi. Tua gam pen tanglai pekin a om khinsa, a hat mahmah, amaute pau na theih loh uh gam khat ahi hi. Thal tawh a kap uh teh kaplum lianlian uh a, a vekpi un galhang kim uh hi. Amaute in lo a nante uh le na an huante uh hong gaihsak ding uh a, na tapate uh le na tanute uh hong thahsak ding uh hi. Na tuuhon na bawnghonte uh hong gaihsak ding uh a, na lenggah na theigahte uh hong nekmangsak ding uh hi. Na muan mahmah uh kulhpi tawh a ki-um na khuapite uh namsau tawh hong suksiatsak ding uh hi. Ahi hangin tua bang hun ciang nangawnin Topa in kong ci in ah, note kong sumaimang khin sam kei ding hi. Na mipihte un, bang hangin i Topa i Pasian in hih bangin ei tungah hong bawl ahi hiam? A cih uh ciangin ah nangmah in Topa nusia-in na gam sung uh ah gamdang pasiante na na sep uh hangin, na na sep uh bangin note gam ahi lo gamdang ah gamdang mite na na sem ding uh hi, na ci ding uh hi, hong ci hi. Jacob suante tungah gen in, Judah mite tungah hih bangin ci-in ngai un. Ngaihsutna a nei lo mihaite aw, mit nei napi-in a mu lote, bil nei napi-in a za lo mite aw, kei hong kihta lo na hi uh hiam? Topa in kong ci hi. Keima mai-ah ling lo na hi uh hiam? Tuipi gei-a om senelte keima koih hi a, tui ka dalsak tawntung hi. Tuihualte in a lawhlawh hangin zo zo lo uh a, a gin zuazuah uh hangin kitan zo tuan lo uh hi. Ahi hangin hih mite a lungsim uh khauhin kei hong langpan zen uh hi. Hong kihei sam uh a, hong paisan uh hi. A lungsim sung uh ah a hun a guah hong zusak a, tuk guah khal guah hong pia a, an lak hun ding a hong sehsak den Topa i Pasian zahtak ni, a ci kei uh hi. Na khelhnate un hih na hoihte khaktan a, na mawhnate uh hangin tuate na tanlawh uh hi. Ka mite lakah migilote kihel uh a, vasa thangsiah bangin mite thangsiah in a man uh hi. Bawm sung dimin vasa a kikhum bangin keima khemna tawh a ngah uh vante tawh a inn uh a dim hi. Tua ahih manin amaute lianin hau mahmah uh a, thau in a mai uh a zol hi. Gitlohna lamah a hun bek a theithei kei uh hi. Tagah mite phattuam nading khual loin thu a man lopi-in khen uh a, mizawngte tungah nuam thuman lo uh hi. Tua hi hangin amaute gim pia lo ding ka hi hiam? Topa in ka ci hi. Hih bang minam tungah thukkik lo ding ka hi hiam? Ka ci hi. A dipkuathuai, a patauhuai thu khat gam sungah a piang khin zo hi. Kamsangte in thuman gen lo uh a, a siampite in zong amau ut bangun a uk uh hi. Ka mite in phamawh sa lo sawnsawn uh hi. A tawpna hun hong tun ciangin bang ci ding uh ahi hiam? Topa in ci hi, ci-in gen in, hong ci hi. Jerusalem le Judah a siatna a lian gukna. Benjamin suante aw, na suahtak nadingun tai un. Jerusalem khua taisan un. Tekoa khua-ah pengkul tum unla, Bethlehem khua-ah tai theihsakna meikhu khusak un. Bang hang hiam cih leh leilu lam panin gimna le siatna lianpi a hong pai ding hi. A melhoih a ngek dikdek Zion tanu ka susia ding hi. Kumpite a galkapte uh tawh ama kiang hong tung ding uh a, a kimkotah giahphual satin a deih peuhpeuh uh a la ding uh hi. Amaute in Jerusalem khua a sim dingin kisa un, tho un, sun ciangin a sim ding hi, i sim ding hi, a ci ding uh hi. Ahi hangin amau mah in cihciah tawh zekai lua hang, nitum dektak a a limte sau kei ta hi. Kithawi un, zan ciangin i sim ding a, a kumpi innte uh i susia ding hi, ci ding uh hi. Bang hang hiam cih leh vanglian Topa in a singte phuksak unla, Jerusalem khua sim nadingin phungin ciang un. Hih khuapi gimpiak kul hi. Bang hang hiam cih leh kinenniamna bekbek tawh kidim hi. Tuikhuk panin tuiphul a tawlngak lo bangin Jerusalem khua panin siatna tawlnga lo hi. Khua sungah ngongtatna le suksiatna ka za ngitnget a, cinatna le liamna bekbek ka mu hi. Jerusalem khuapi aw, kidawm in, na kidop kei leh nang kong taisan ding a, kuamah ten lohna gam simtham na suak kha ding hi, a ci hi. Vanglian Topa in kei hong hopih a, lenggah lo-ah a sangte a kilawh khit bangin Israel mi a om lai sun teng lo siang vet in, hong ci hi. Keimah in ka dawng kik a, amaute in a zak theih dingun kua kiangah va gen ding ka hi hiam? En in, a bil uh bing a, khua za thei lo uh hi. Topa thu simmawh uh a, lungdamna in la lo uh hi. Tua ahih ciangin Topa aw, kei zong ka heh mahmah a, ka thuak zo nawn kei hi, ka ci hi. Tua ciangin Topa in kei hong hopih a, kei tang ding na hehna kongzing lak a naupangte tungah bakhia inla, tangvalte kikhopna ah zong bakhia in. Papite le nupite zong kilakhia ding a, pitek putekte zong kipaikhiatpih ding hi. A innte uh midangte in luah ding uh a, a lote uh a zite uh a tan ding uh hi. A lote le a zite uh a tan ding uh hi. Bang hang hiam cih leh Topa in kong ci in ah, hih mite langkhat ah ka khut zanin gim ka pia ding hi. Bang hang hiam cih leh a neu pen pan a lian pen dongin thuman lopi tawh sum zongin a huaiham uh hi. Kamsangte a kipan siampite dongin thuman lo khin uh hi. Amaute in ka mite thuaknate thupi simsak lo uh a, hoihna om kei lopi hoih hi, hoih hi, cin mawkmawk uh hi. Hih a kihhuainate a sep uh ciangin a maizum beek uh hiam? Maizum beek lo uh a, kisuang thei beek lo uh hi. Tua ahih manin a site lak mah ah amaute zong si ding uh a, gim ka piak ni ciangin a kilawnkhia ding uh hi, Topa in hong ci hi. Topa in mite tungah, lam kabom ah ding unla, khuadak un, lam hoih ahi lampi luite dong, lampi luite dong unla tawn un, tua hileh na tawldam ding uh hi, a ci hi. Ahi hangin amaute in, ka tawn kei ding uh hi, a ci uh hi. Topa in pengkul tumna awging a ngai dingin galvil ding mi ka koih hi, kong ci hi, a ci hi. Ahi hangin amaute in ka ngai kei ding uh hi, a ci uh hi. Tua ahih manin Topa in, gamdangte aw, ngai un, mite aw, amau tungah bang tung ding hiam cih thei un. Leitung aw, ngai in, en un, hih mite tungah a thuak ding mah un a kilawm siatna ka tungsak ding hi. Bang hiam cih leh ka thu hong ngai lo uh a, ka thukhamte a nial uh hi. Bang deihna tawh Sheba gam panin paknamtuite hong pai a, gamlapi panin singnamtuite hong tung ahi hiam? Na meihal biaknate uh ka sang thei kei a, nong biaknate uh deihhuai ka sa kei hi. Tua ahih manin Topa in kong ci-in ah, en un, hih minam, en un, hih mite a puk nadingin a mai uh ah suangtum ka koih ding a, pate le tate, innvengte le lawmte pukin a si ding uh hi, a ci hi. Topa in, en un, leilu lam gam panin mi hong pai uh a, leimong gamla pen panin galsim dingin gam lian khat hong pai, gam lian khat hong kithawi hi. Thal le teipi tawi uh a, gilo mahmah uh a, hehpihna lungsim nei loin a husa uh tuipi ging tawh kibang hi. Jerusalem aw, sakol tungah amaute tuangin nangmah a hong sim dingin a kithawi uh hi, a ci hi. Tua thu i za a, bangmah i cih thei kei hi. Lungkhamna in hong lencip a, nupi nau suak ding bangin na i sa hi. Gamlakah paikhia kei unla, lampi ah zong pai dah un. Bang hang hiam cih leh i galte in namsau tawi uh a, i kimkhut khempeuh a lauhuai hi. Topa in, ka mite tanu aw, puanhampi silh inla, vut lakah kikhuk in. Tapa khat neih sun a si bangin kap vangvang in. Bang hang hiam cih leh a hong susia ding pa thakhatin hong tung ding hi. Jeremiah aw, ka mite a ze-et dingin nang kong koih hi. Ze-et inla, a omdan uh thei in. A vekpi un kei hong langpan tentan uh a, zuauthu a gen kawikawi uh hi. Sumngo le sik bangin khauh mahmah uh a, a vekpi un a siat gamtat khin uh hi. Nakpitakin pum a kizap hangin a ekte tui thei lo a, luangkhia thei lo hi. Pum a kizapzap hangin a mawkna a suak hi. Bang hang hiam cih leh migilote om lai veve hi. Amaute a kideih loh ngun ek kici ding hi. Bang hang hiam cih leh Topa in amaute ka deih kei hi, hong ci hi. Nuntak zia le gamtatnate kipuah un. A lian 7. Topa in Jeremiah kiangah hih bangin thu gen hi. Topa biakinn kongkhakpi kiangah ding inla, hih thu teng va tangko in. Topa a bia dingin kongkhak sunga hong tum Judah mite aw, Topa kammal ngai dih un. Vanglian Topa Israel mite Pasian in hih bangin hong ci hi. Na nuntak zia uh le na gamtatnate uh kipuah un. Tua hileh hih munah kong tengsak bek ding hi. A muanhuai sungah i om hi. Hih pen Topa biakinn ahi hi. Topa biakinn ahi hi. Topa biakinn ahi hi, a kici ci zuauthute um kei un. Bang hang hiam na cih uh leh na nuntak zia uh le na gamtatnate uh na kipuah uh a, khat le khat kikalah thuman le thutakin na vaihawm uh a, namdang mite, pa nei lote le meigongte na nuaisiah kei uh a, hih munah mawh nei lo mite that nawn loin note gimna ding mah ahi pasian dang peuh na biak nawn kei uh leh, tanglai-a na pu na pate un a neih tawntung dingun ka piak hih gam sungah ka hong tengsak ding hi. En un, phattuamna a om het lo zuauthu na um tazen uh hi. Note in na gu-in, tualthatin, angkawmin, ahi lopi-in, ahi lopi kiciamin, Baal kiangah meihal biakna pia-in na theih ngei loh uh pasian dangte delhin, tua ciangin ka min tawh a kilo hih biakinn sung ka mai-ah hong pai-in, hong dingin, hong kihonkhia zo hi, na cih khit uh ciangin hih a muh thadah huainate khempeuh va hih kik zel ding na hi uh hiam? Ka min tawh a kilo hih biakinn no ngaihsutna ah misuam mibuluhte bukna mun bangin ngaihsun na hi uh hiam? Keimah in note hih khempeuh kong mu khin hi. Topa in kong ci hi. Ka min ka tensak masakna Silo khua-a biakinn ah va pai unla, ka mi Israel-te gitlohna hangin ka nasepna va en dih un. Tu-in zong hih nate khempeuh na hih uh a, kong gengen hangin hong ngai tuan loin, kong sapsap hangin hong dawng lo na hih manun Topa in kong ci-in ah, ka min tawh a kilo note in na muan uh hih Jerusalem biakinn le note le na pu na pate uh kiangah kong piak hih mun pen Silo a biakinn tungah ka hih bangin ka hih ding hi. Ephraim suan le khak ahi leilu lam a na behte khempeuh uh ka paihkhiat bangin note zong ka muhna panun kong paikhia ding hi. Milim biakna hanga Pasian hehna Jeremiah aw, milim biakna hanga Pasian hehna. Jeremiah aw, hih mite adingin thu ngetsak kei in. Amau adingin kapin kei tungah hong thumsak kei in. Bang hang hiam cihleh nong thumna kong ngai kei ding hi. Judah gam khuapite sung le Jerusalem khua kawngsing lakah bang hih uh cih mu lo na hi hiam? Naupangte in singtomin a pate un mei tawh uh a, nupite in a nusian uh vantung kumpinu ading moh bawlna ding an nel mek uh a, kei hong hehsak nadingun pasian dangte dawn dingin lenggahzu tawh biakna a pia zen tazen uh hi. Topa in kong ci-in ah, tua hangin gimna a thuak kei hi zenzen ka hi hiam? Hi lo hi. Amau zum nadingin amau mah in a thuak uh hi zaw hi lo ahi hiam? Tua ahih manin Topa in kong ci-in ah, en in, ka hehna le ka thangpaihna hih munah ka bua ding a, mihingte tung le ganhingte tung, lo lai-a singkungte le leilak a singgahte tungah ka sung ding hi. Ka hehna mei bangin kuang ding a, kisumit lo ding hi. Judah mite langpanna hangin gimpiakna. Vanglian Topa, Israel mite Pasian in hih bangin hong ci hi. Hih bangin kong ci hi. Mei tawh haltum ding na meihal biaknate uh hal nawn loin, sa nek theih biakpiaknate tawh kibangin ne vet un. Bang hang hiam cihleh Egypt gam panin na pu na pate uh ka lakkhiat lai-in ka hopih kei a, meihal biakna pia ding le biakpiakna a bawl dingin thu ka pia kei hi. Ahi hangin ka thu hong mang un. Tua hileh note Pasian ka hi ding a, note pen ka mite na hi ding uh hi. Note adingin a hoih zawk nadingin mi khempeuh ah, nadingin na khempeuh ah kong thupiak bang na zui un, ci-in thu ka pia zaw hi. Ahi hangin amaute in ka thu hong mang lo uh a, a bil uh hong ngat lo uh hi. Amau gitlohna lungsim uh zui-in amau thu thu-in a om zaw uh a, amau thu thu-in a om zaw uh a, mainawt loin a nungkin zaw uh hi. Na pu na pate uh Egypt gam panin a hong paikhiat ni uh a kipan tuni ciang dong ni khat khit ni khat ka nasemte ahi kamsangte ka sawl tawntung a, ahi hangin amau in ka kamsangte thu ngai loin a bil uh hong ngat lo uh a, a lungsim uh a khauhsak hi. A khauhsak uh hi. A pu a pate uh sangin a sia zaw uh hi. Tua ahih manin Jeremiah aw, hih thute amau kiangah na va gen ding a, ahi hangin amau in a hong ngai kei ding uh hi. Amaute na sap hangin a hong dawng kei ding uh hi. Tua ciangin nangmah in amaute kiangah, hih gam pen Topa amaute Pasian thu a mang lo gam hi a, thuhilhna sang loin thuman om nawn lo a, thuman genin zong a nei nawn kei uh hi, na ci ding hi. Jerusalem mite aw, na lu uh mettol un, na sam uh paimang unla, mual tungah va kap un. Bang hang hiam cihleh Topa in hih a gilo khang mite ka nial zo a, ka taisan khin zo hi. Bang hiam cih leh Topa in kong cihna Judah mite in hoih ka sak lohnate a hih khin zo uh hi. Ka min tawh a kilo ka biakinn a nitsak nadingun a kihhuai milimte a koih uh hi. Hinnom kuamah a tapate, a tanute uh mei sungah a hallup nading uh Tofeth a kici biakna tau khat a bawl uh hi. Tua pen kei sawl lah hi loin zong ka ngaihsun kha ngei bek kei hi. Tua ahih manin en un, Topa in kong ci-in ah, tuate pen Tofeth ahi, tua mun pen Tofeth ahi zongin, Hinnom kuam ahi zongin a kicih nawn loh hun hong tung ding hi. Kithahna kuam a kici zaw ding hi. Bang hang hiam cih leh Tofeth munah munawng a om nawn loh zah dongin misite a kivui ding hi. Misi luang huih lak a leng vasate le leitungah a om ganhingte an a suak ding uh a, ganhingte an suak ding uh a, tuate a delh mang ding kuamah om lo ding hi. Tua ciangin Judah gam khuapite le Jerusalem khua kongzing lakah gualnopna le lungdamna awte le zi nei thakte le mo thakte awte ka gingsak nawn kei ding hi. Bang hang hiam cih leh tua mun kinusia ding hi. A lian 8. Tua hun ciangin Topa in kong ci-in ah, Judah gam kumpite guhte, uliante guhte, siampite guhte, kamsangte guhte le Jerusalem khua mite guhte a han sung uh panin kilakhia ding hi. Amaute in a it uh, a na a sepsak uh, a delh uh, a zon uh le a biak uh ahi ni le kha le vana om nate khempeuh mai-ah a kiphokhia ding hi. Tua guhte kikhawm nawn lo ding a, tuiphum nawn lo ding a, kiphum nawn lo ding hi. Leilak a ek kinusia bang ahi lel ding hi. Hih a gilo minamte lakah a om lai sunteng in ka hawlkhiatna munah nuntak ding sangin sih ding a teel zaw ding uh hi. Vanglian Topa in kong ci hi. Mawhna le thukhenna. Jeremiah aw, Topa in hih bangin gen hi ci-in amaute kiangah va gen in. Mi khat a puk ciangin thokik buang hi lo ahi hiam? Mi khat in lam a khelh ciangin hong kilaikik buang hi lo ahi hiam? Tua ahih leh bang hangin hih mite lamkhialin hong kilaikik nawn lo ahi uh hiam? Zuau pasian milimte lenkip uh a hong kilaikik nuam lo uh hi. Amau thugente ka ngaihsak a, kuamah in thuman gen lo uh hi. A kitlona uh panin kuamah kisik lo a, bang hih ka hi hiam ci lel uh hi. Sakol galsim ding a tai bangin amau tum ciatin a pai uh hi. Gunvapite nangawn in a lalhon ding thei uh a, sumkuangte, phialphiate le gunvapite zong a hun ciangin hong tung zel uh hi. Ahi hangin ka mite in Topa ngeina kipte a thei kei uh hi. Bangci bangin note in ko ka pil uh a, Topa thukham ka nei uh hi, ci thei ding na hi uh hiam? En un, thuman lo lai theite in tua thukham zuau thu a suah uh hi. Na mipihte uh maizum ding uh a, lungmangin a cih nading a thei kei ding uh hi. En un, amaute in Topa thu nial uh hi. Bang pilna nei nawn ahi uh hiam? Tua ahih manin a zite uh midangte ka piaksak ding a, a lote uh zong midangte ka luahsak ding hi. Bang hiam cih leh a neu pen pan a lian pen dongin thuman lopi tawh sum zongin a huaiham uh hi. Kamsangte a kipan sumpite dongin thuman lo khin uh hi. Kamsangte a kipan siampite dongin thuman lo khin uh hi. Amaute in ka mite thuaknate thupi simsak lo uh a, hoihna a om kei lopi hoih hi, hoih hi ci mawkmawk uh hi. Hih a kihuainate sep uh ciangin a maizum bek uh hiam? Maizum bek lo uh a, kisuang thei bek lo uh hi. Tua ahih manin a site lak mah ah amau zong si ding uh a, gim ka piak ni ciangin a kilawnkhia ding uh hi, Topa in kong ci hi. Topa in kong ci in ah, amaute ka susia khin ding a, a lote uh lenggah a om thei nawn kei ding hi. A lote uh ah lenggah a om nawn kei ding hi. Thei in zong gah a nei nawn kei ding hi. A tehte nangawn keu ding a, amaute ka piaksa nate a bei ding uh hi. Tua ciangin mite in, bang hangin tutu lai i hi hiam? Kikaikhawm unla khuapi muanhuaite va beel ni, tua lai-ah va si ni, bang hang hiam cih leh Topa tungah i mawh manin Topa i Pasian in eite a si dingin hong seh khin zo a, i dawn dingin guatui hong pia khin zo hi. Nopna i zong a, nopna i ngah kei hi. Cidamna i lamen a, siatna bek i ngah hi. Leilu lamdai khua pek panin galte sakol nak ging kiza a, a sakol hatte hamna awging in gam le lei lingsak hi. Amaute in i gam le a sunga om teng hong susia khin ding uh hi, a ci ding uh hi. Bang hang hiam cih leh, en un, note lakah gul kong khah ding a, a kikhem zo lo gulgu neite kong khah ding hi. Note hong tu ding hi, Topa in a ci hi. Judah le Jerusalem ading kahna, ka dahna dam thei lo a, ka lungsim na mahmah hi. Ngai un, gam sung mun khempeuh ah ka mite tanute kap uh a, Zion khua ah Topa om nawn lo ahi hiam? A kumpipa uh om nawn lo ahi hiam? A ci uh hi. Topa in dawng kik a, bang hangin milim bawl tomte le a gamdang milimte uh tawh kei hong hehsak ahi uh hiam? A ci hi. Mite in an kila khin zo a, khuakhal hun zong bei ta napi-in eite hong kihon nai lo lailai hi, a ci uh hi. Ka mite thuakna hangin ka lungsim kisia a, lungkham lua-in ka kap hi. Gilead ah zatui om lo ahi hiam? Zato siam om lo ahi hiam? Bang hangin ka mite dam thei lo ahi uh hiam? A lian 9. Ka lutang tuikhuk hong hi thei hen la, ka mitte khitui nak hong hi thei leh, ka mite kithahlupna hangin a sun a zanin ka kapkap ding hi. Sehnel gamlakah khawl nading bukno khat nei thei-in ka mite nusia-in a taisan thei hi leng ka ut hi. A vekpi un angkawm hat hi khin uh a, thuman lo kim uh hi. A lei uh thal peuh bangin zang uh a, zuau thu bek a lawn khiakhia uh hi. Gam sungah thuman om loin zuau thu bekbek a dim hi. Siatna lam manawh tektek uh a, kei hong thei lo uh hi, Topa in a ci hi. Mi khempeuh a inn vengte uh kidawm uh hen la, a sanggamte uh muang kei uh hen. Bang hiam cih leh sanggamte khem hat ciat uh a, inn vengte khempeuh zong gensiat hat ciat uh hi. Mi khempeuh in a vengte uh khem ciat uh a, thuman gen kuamah om lo hi. A lei uh zuau thu gen dingin kisinsak uh a, mawhna a bawl manun tawl lua uh a, kisik zo nawn lo uh hi. Siatna khat khit siatna khat a banbanin gamta uh a, zuau zong a phawkphawk uh hi. Kei hong thei nuam lo uh hi, Topa in a ci hi. Tua ahih manin vanglian Topa in a ci in ah, en un, amaute a siangtho nadingun suangtui in ka zet ding hi. Tua lo ka mite bangci nawn ding ka hi hiam? A lei uh thaltang lauhuai banga zuau thu a gen uh hi. A kam uh tawh a inn vengte kiangah a awzol uh hangin a sih nading uh a lungsim sung uh ah a ngaihsun veve mawk uh hi. Hih thute hangin gim pia lo ding ka hi hiam? Topa in kong ci hi. Hih bang minam khat tungah ka phula lo ding ka hi hiam? Mualte adingin kapin tau unla, gamlak lo nona munte adingin thumin tau un. Bang hang hiam cih leh Topa Bang hang hiam cih leh tuate keugawpa kuamah pai nawn lo hi. Bawng hang zong kiza nawn lo a, van a leng vasate le gamsate a taimang ta uh hi. Jerusalem khuapi ninkholhna ka bangsak ding a, se-alte tenna mun ka suaksak ding hi. Judah gam khuapite gamlak ka suaksak ding a, kuamah teng nawn lo ding hi, a ci hi. Kisiat nading le salsuahna ding tawh tawnna. Tua ciangin keimah in hih thu a theitel ding mipil kua om ahi hiam? Hih thu a gentel theih nadingin Topa in kua tungah hilhtel na hi hiam? Kuamah in hih gam a kantan nawn loh nadingin bang hangin kisia in gamlak tawh kibang ahi hiam, ci-in ka dong hi. Topa in amaute in a mai uh a kalah ka thukham nusia uh a, ka thu hong mang loin ka cih bangin ta lo uh a, amau lungsim deihna zui tentan in a pu a pate uh hilhna hangin Baal nung a zuih man uh ahi hi. Tua ahih manin vanglian Topa Israel mite Pasian in kong cihna en in, hih mite gamsa in ka vak ding a, gutui ka dawnsak ding hi. Hih mite gamsa in ka vak ding a, gutui ka dawnsak ding hi. Amaute le a pute a pate theih ngei lohna gamdangah ka thehthangsak ding a, ka kithehthangsak ding a, a sih khit dong uh namsau ka nungdelhsak ding hi, hong ci hi. Tua ahih manin vanglian Topa in a ci-in ah, ngaihsun unla, numei kapte a hong pai dingin va sam unla, a kah siam tata vaikhak un, a ci hi. A mite in va kinawhsak unla, a khitui a luan theih nading, a mitkhu a kawt theih nadingin eite hong kah uh hen, a ci uh hi. Zion khua panin a kiza kana awging in i kisia khin zo a, i zumhuai mahmah khin zo hi. Bang hang hiam cih leh amaute in i innte hong suksiatsak uh ahih manin i gam i nusia ding hi, a ci uh hi. Tua ciangin keimah in, no numeite aw, Topa kammal ngai dih un. Ka kam pan a hong gingkhia thu na bil uh ah lutsak un. Na tanute uh a kah dan ding hilh unla, na inn vengte ciat uh kahla hilh un. Bang hang hiam cih leh tawletvang panin sihna hong lut a, kumpipa inn sungah zong sihna hong lut hi. Kongzi-ing a naupangte vatmang a, gam vatmang a, sumbuk a tangvalte vatlum hi. Gamlak a kithah ek bangin misi luang kipaithang ding a, buhlom atsa kinusia bangin kuamah in a khawm kei ding hi, ci-in a gen dingin Topa in kei hong sawl hi, ka ci hi. A sian theihna mite minthanna. Tua ciang Topa in mipilte in a pilna uh kisaktheihpih kei uh henla, mihatte in a hatna uh kisaktheihpih kei hen, kisaktheihpih kei uh hen, mihaute in zong a hauhna uh kisaktheihpih kei uh hen. A kisaktheite in keimah leitungah migitna, thuman le thutang a zang ka hihna le tawlzawte sungah nuam a sapa ka hihna thu hong theihna uh ah kisa thei uh hen. Topa in hih thu kong gen khin hi, a ci hi. Topa in vun ki-at hi napi-in vun ki-at mite gamtat bangin a gamta lote gimpiak hun hong tung ding hi. Egypt mite, Judah mite, Edom mite, Ammon mite, Moab mite le a sam uh a mettol sehnel gama omte khempeuh zong gim ka pia ding hi. Bang hang hiam cih leh hih gamte khempeuh in zong, hih gamte khempeuh in a vun uh at lo uh a, Israel mi khempeuh zong a lungsim sung uh ah vun at lohpi ahi uh hi, a ci hi. Pasian taktak lote le Pasian taktak, a lian 10. Israel mite aw, note hong hopihna Topa kammal ngai dih un. Topa hih bangin ci hi: Gamdangte omdan cing kei unla, vantunga lim lamdangte lunghimawhna in ngaihsun kei un. Bang hang hiam cih leh gamdang mite in tuate a lunghimawhpih uh hi. Hih mite ngeinate a kimanna om lo hi. Gamlakah sing khatpeuh kiphuk a, khutsiampa in a hei tawh milimin a bawl hi. Mite in tua pen kham le ngun tawh zem uh a, a kilakkhiat theih loh nadingin sik tawh a kilh uh hi. A milimte uh tangmai huana vasate lau nadingin a kikhai milimte tawh kibangin pau thei lo uh a, lam pai thei lo uh ahih manin puak a kul hi. Tuate kihta kei un, siatna bawl thei lo uh a, phatna zong bangmah bawl thei lo uh hi, a ci hi. Topa aw, nang tawh a kibang kuamah om lo hi. Nang na lian a, na min vanglian mahmah hi. Gam khempeuhte kumpipa aw, nang a hong kihta lo ding kua om ahi hiam? Nang kihtak ding mah na hi hi. Bang hang hiam cih leh leitung mipil khempeuhte le amau gam sung khempeuh lakah nang tawh a kibang kuamah om lo hi. A mipilte uh mihai mimawl ahi uh hi. Sing milim in amaute bangci-in hilh thei mah ding ahi hiam? Tarshish khua panin ngun seksa va la uh a, Uphaz khua panin kham va la uh hi. Khutsiamte le khamsekte in milim in bawl uh a, siamgat siamte gat ahi puan engdup le puan sandup tawh a zem uh hi. Ahi hangin Topa pen Pasian mah hi a, amah pen a nungta Pasian le tawntung kumpipa ahi hi. A heh ciangin lei kiling a, gamte in a hehna nang zo lo hi. Amaute tungah vantungte le leitung a bawl lo pasiante leitung mun khempeuh panin a mangthang ding uh hi, ci-in na gen ding hi. Pasian in ama vangliatna tawh leitung bawl a, ama pilna tawh leitung piangsakin, ama siamna tawh vantung a zal hi. Amah a pau ciangin vantungah tuite ging hunhun a, leimong panin tuikhu a suaksak hi. Guah zuh nadingin khua phiasak a, huih kua panin huih a nungsak hi. Mi khempeuh hai-in pilna nei lo khin uh a, khamsekte khempeuh in a milimte uh a maizum lawh uh hi. Bang hang hiam cih leh a milimte uh zuau hi lel a, nak thei lo uh hi. Kimanna nei lo a haihuaipi hi a, gim a kipiak ni ciangin a kisia ding uh hi. Jacob Pasian tua bang hi lo a, amah pen na khempeuh a piangsakpa ahi hi. Ama mi dingin Israel mite teel a, ama min vanglian Topa ahi hi. Judah gam a kinusiatna, galte umcih a thuak mite aw, na puanlom uh zial un. Bang hang hiam cih leh Topa in, en un, tu-in hih gam sungah a teng mite ka lawnkhia ding a, a theih nadingun a tung uh ah lungkhamna ka tungsak ding hi, a ci hi. Ka thuakna hangin ka gim a, ka liamna nasia mahmah hi. Ahi hangin hih gimna ka thuak ding mah hi, ka ci hi. Ka puanbuk hong kisuksiatsak a, ka kikanna khau khempeuh kitat mang khin hi. Ka tate in hong taisan uh a, tu-in om nawn lo uh hi. Ka puanbuk a hong lamsak ding le ka kongkhak puante a hong khaisak ding kuamah om nawn lo hi. Bang hiam cih leh makaite hai khin uh a, Topa deihna dong lo uh hi. Tua thu hangin amaute mapai lo uh a, a mite uh kithehthang mang hi. Ngai dih un, thu khat kigen hi. Judah khuapite gamlak a suaksak ding le sia-alte khua a suaksak dingin leilu lam gam panin buaina lianpi khat hong pai hi. Topa aw, mihing omdan ama uk theih ahi lohna ka thei ta a, ama kalsuan nading ama gel theih hi lo hi. Topa aw, a hoih bektakin heh lua loin kei hong hilh in, hong heh lua lecin kei ka si ding hi. Nangmah a hong thei lo gamte tung le nangma min a hong lo ngei lo mite tungah na hehna sungsuk in. Bang hang hiam cih leh amaute in Jacob suan le khakte that mang khinin amaute in na susia khin uh hi. A kipalsat thuciamna a lian 11. Topa in kei hong hopih a, hih thuciamna thute ngai inla, Judah mite le Jerusalem khua mite kiangah va gen in. Topa Israel mite Pasian in kong ci in ah, hih thuciamna a mang lo mi peuhmah in hamsiatna thuak ta hen, ci-in va gen in. Tua pen na pute na pate uh kisik haltuina meikhuk tawh a kibang Egypt gam pan a ka lakkhiat ni-a ka thuciamna ahi hi. Tua ni-in ka thu hong ngai-in kong thupiakna bangin na sep uh leh note ka mi na hi ding uh a, kei pen note Pasian hi-in, tua bang na hih uh leh na pu na pate uh tungah ka ciamsa tua na neih uh bawngnawi le khuaizu tui bangin a luanna gam kong pia ding hi, ci-in thu ka pia hi, hong ci hi. Tua ciangin keimah in, Hi ta hen, Topa aw, ci-in ka dawng kik hi. Tua ciangin Topa in kei kiangah, Hih thuciamna thute ngai-in a sepsak nadingun Judah gam khuapite le Jerusalem khua kongzing lakah va tangko un. Va tangko in. Bang hiam cih leh Egypt gam panin ka lakkhiat pana kipan tuni ciang dong ka thu hong mang in, ci-in na pute na pate uh tungah tamveipi nakpitakin ka hilh ngitnget hi. Ahi hangin amaute in ka thu hong mang loin a bil uh hong ngat lo uh a, a gitlona lungsim uh a zui tentan uh hi. Hih thuciamna a zuih ding uh thu ka piak hangin hong nial veve uh ahih manin tua sunga thute a vekpi-in ka tungsak ding hi, hong ci hi. Tua ciang Topa in hong hopih leuleu a, Judah minamte le Jerusalem khua mite in kei hong langpang uh hi. Ka thu a ngai nuam lo a pu a pate uh mawhna lamah kilehhei khin zo uh a, pasian dangte na a sem dingin a zui khin zo uh hi. Israel mite le Judah mite in a pu a pate uh tawh ka bawlsa uh thuciamna a palsat khin zo uh hi. Tua hi ciangin Topa in kong cih in ah, En un, a pelh theih loh uh gimna amau tungah ka tungsak ding a, kei kiangah a hong kap liang uh zongin ka dawng nawn kei ding hi. Tua ciangin Judah mite le Jerusalem khua mite in meihal biakna tawh a biak uh a pasiante uh kiangah pai-in a va thum ding uh hi. Ahi hangin hih gimna hong tun ciangin a honkhia thei tuan kei ding uh hi. Bang hiam cih leh Judah aw, na khua om zahzah uh Pasian na nei uh a, Jerusalem khua kongzing om zahzah mah meihal biakna tawh Baal biakna ding a zumhuai biakna taute na bawl tazen uh hi. Tua ahih manin Jeremiah aw, hih mite ading thu ngetsak kei inla, amau tangin thumsak kei in. Bang hang hiam cih leh amaute in gim ngahin hong sap uh ciangin ka ngai kei ding hi. Ka itte in siatna a bawl khit uh ciangin ka biakinn sungah bang thu nei thei nawn ding ka hi uh hiam? Bang thu nei thei nawn ding ahi uh hiam? Nong kamkhapte uh le na biakna sate un na kisiat nading uh hong kipelhsak thei ding ahi hiam? Tua ciangin note na lungdam thei ding uh hiam? Nidang lai-in Topa in note a hing dikdek a gahpha olive kung tawh kong genteh ngei hi. Ahi hangin kong hal ding a, na hiangte uh kangtumin ging huhu ding hi. Israel mite le Judah mite in meihalna tawh Baal bia-in hong hehsak uh a, hih bang siatna bawl uh ahih manin amaute a phut keimah vanglian Topa in amaute tungah siatna a tun nading thu ka pia zo uh hi, hong ci hi. Jeremiah a kisawmna. Ka galte in kei a hong sawmna uh Topa in hong hilh ciangin ken ka thei pan hi. A kigo dingin a kipaipih mawhna nei lo tuuno bang ka hi hi. Amaute in singkung a gah phat hun laitakin phuktan ni, ama min a kiphawk nawn loh nadingin amah thatlum ni, ci-in a gen uh a, kei hong sawmna uh ahih lam ka thei kei kha hi. Ahi hangin thu a man takin khenin mihingte lungsim le a ngaihsutna uh a entel a vanglian Topa aw, amaute na thuhkikna kei hong musak in. Bang hiam cih leh nangma tungah ka thu hong ap khin hi. Tua ahih manin kei hong that nuam in. Topa min tawh thu hilh kei in, na hilh leh kote khut lum in na si ding hi, a hong ci hi. Anathoth khua mite tawh kisai-in vanglian Topa in, en un, amaute gim ka piak ding, gim ka pia ding hi. A tangvalte uh namsau in si ding uh a, a tapate le tanute uh kial in a puk si ding uh hi. Anathoth khua mite tungah siatna tungsakin gim ka piak hun ciangin a suakta kuamah a om nawn kei ding uh hi, a ci hi. Jeremiah a lungkim lohna le Topa dawnkikna. A lian 12. Topa aw, nang tawh thu i kisel ciangin nang a tawntungin na man den hi. Ahi hangin thu khat ka hong dong nuam lai hi. Bang hangin migilote daupai uh a, mi khemhatte gualzo sese ahi uh hiam? Nangmah in amaute na suan a, amaute in zong zung kha hi. Nangmah in amaute na suan a, amaute in zong zung kha hi. Zung kha in khangin gah hong gah uh hi. A kam uh tawh hong phatkhem uh a, lungsim uh nang tawh kigamla hi. Ahi hangin Topa aw, nangmah in kei nong thei hi. Ka gamtatnate nong mu a, nang ka hong itna thu na hong thei hi. Amaute pen gawh ding a kikoih tuu bangin kaikhia inla, a kigawh ni hun ding a tun mateng tuamkoih in. Ka gam sung bangtan vei keucip ding ahi hiam? Mun khempeuh ah lopate bangtan vei vulcip ding ahi hiam? A teng mite gitlohna hangin gamsate le vasate a mangthang khin uh hi. Bang hang hiam cih leh amaute in i gamtatnate Pasian in hong mu kei, hong mu kei ngawn a ci uh hi. Topa in, Jeremiah aw, mite tawh tai kidem a, nangmah hong gimsak zawh uh ahih leh sakol bang cidem zawh ding na hi hiam? A nopna munah tuk lailai na hih leh Jordan gun gei singkawm lakah bang ci ding na hi hiam? Bang hang hiam cih leh na sanggamte le na innkuanpihte nangawnin nang hong zuak uh a, nang a hong do ding mihonpi a kaikhawm uh hi. Kamkhum tawh nang a hong zol uh hangin um kei in, ci-in hong dawng kik hi. Tua ciangin Topa in, ka inn ka nusia khin a, ka luahsa mite ka paimang ta hi. Ka it mahmah ka mite a galte uh khut sungah ka pia ta hi. Ka luah dingin ka teelsa mite in gamlak a humpinelkai bangin kei langkhat ah pangin hong hawksan uh ahih manin amaute ka mudah hi. Ka mite pen sasial ne vasa gial khat, sasial ne vasa dangte in kimkot panin a tukhuan nainai uh tawh a kibang uh hi. Gamsate aw, hong kikhawm unla, pawi hong sim un. Tuucing dang tampi in ka lenggah lo hong suksiatsak uh a, kei a teng hong totcilsak uh hi. A hoih mahmah ka lenggah lo pawnlak gamlak a suaksak uh hi. Pawnlak hong suahsak uh a, dahin ka kap hi. Gam sung khempeuh a kisiat khit hangin kuamah in phamawh sa lo sawnsawn uh hi. Sener gam mual sang panin a susia dingte hong pai zo uh hi. Gammong khat panin gammong khat dongah a lungmuang kuamah om lo hi. Bang hang hiam cih leh Topa namsau in mi khempeuh a vat tuk hi. Amaute in mangbuh tuh uh a, ahi zongin kiak pek a ngah uh hi. Nasep a hahkat mahmah hangun bangmah a ngah kei uh hi. A kihtakhuai Topa hehna hangin an lak hun ciangin a maizum ding uh hi, a ci hi. Ka mi Israel-te luah dingin ka piak gam a susia nuam a gilo a vengte tawh kisai-in Topa in ka cih in ah, en un, a gam uh panin amaute ka botkhia ding a, amau khut sung panin Judah mite ka suaktasak ding hi. Ahi hangin amaute ka lakkhiat khit ciangin ka hehpih kik ding a, amau luah ding, amau gam ciatciat uh ah ka koih kik ding hi. Tua ciangin ka mite omdan hoihtakin a sin uh a, Baal min tawh a kiciam ding uh ka mite a sinsak mah bangun, Topa nuntak mah bangin, ci-in keima min tawh kiciam ding a sin uh leh ka mite lakah kiptakin a om ding uh hi. Ahi hangin gam khat peuhpeuh in ka thu hong ngaih kei leh tua gam botkhia-in ka susia ding hi, Topa in kong ci hi, a ci hi. Dialkaih ngot tawh thuhilhna. Lian 13. Topa in kei tungah, pai inla, patpuan dialkaih khat na lei khit ciangin kawtsak loin teng in, hong ci hi. Tua ciangin kei zong Topa hong gen mah bangin dialkaih khat lei-in ka teng hi. Topa in a nih veina hong hopih a, na kawngah na ten na dialkaih lei la-in tho inla, Euphrates gunah pai in, tua lai-ah suanghawm sungah va sel in, hong ci leuleu hi. Kei zong pai-in Topa hong sawlna bangin Euphrates gun gei-ah ka sel hi. Tua zawh ni tampi khit ciangin Topa in kei kiangah, Euphrates gunah va pai inla, na sel dingin ka hong sawl na dialkaih va la kik in, hong ci hi. Tua ciangin kei zong Euphrates gunah pai-in dialkaih ka selna mun khat, mun khuat kikin ka la hi. Dialkaih na ngut gawp khin a, zat theih ding hi nawn lo hi. Tua ciangin Topa in kei hong hopih a, Topa in kong cihna hih bangmah in Judah mite kisaktheihna le Jerusalem khuate ki-otsaknate ka susia ding hi. Ka thu hong ngai nuam loin amau ngaihsutna hang, amau ngaihsutna bang bekin a pai tentan nuam pasian dangte na a sem ding le a bia dingin a nung a zui hih migilote pen zat theih ding ahi nawn lo hi. Dialkaih bang ahi ding uh hi. Bang hiam cihleh dialkaih mite kawng tungah a belh cinten mah bangin Israel mi khempeuh le Judah mi khempeuh kei tungah a hong belh cinten dingin ka bawl hi. Tua hileh amaute ka mi hi ding uh a, ka minthanna, ka hoihna le ka vangliatna ding ahi ding uh hi. Ahi hangin amaute in ka thu hong mang lo uh hi, Topa in kong ci hi, hong ci hi. Lenggahzu tawh a kidim belte tawh thuhilhna. Topa Pasian in kei kiangah, Jeremiah aw, amaute kiangah Topa, Israel mite Pasian in a hong gen in ah, zubel khempeuh lenggahzu tawh a kidim ding hi, hong ci hi, va ci in. Amaute in nang kiangah bel khempeuh lenggahzu tawh kidim ding cih kote in thei lo ka hi uh hiam, hong ci kik ding uh hi. Tua ciangin nangmah in amaute kiangah Topa in hong ci in ah, en un, David tokhom tungah a tu kumpite, siampite, kamsangte le Jerusalem khua a teng mi khempeuh a kipan gam sungah a om mi khempeuh zu tawh kidimsakin ka khamsak ding hi. Pate le tate a kipan amaute khat le khat ka kiphusak ding a, Topa in kong ci in ah, hehpih lo, lainat lo, it loin ka sisak ding hi, ci hi, va ci in, hong ci hi. I sik kik lohna hangin tawnna nga in, na bil uh ngat un, kisa thei kei un. Bang hang hiam cihleh Topa in thu a gen zo hi. Topa in khua mialsak a, khuamialna mual tungah na tuk ma un na lamet uh khuavak pen khuamial bikbek a suah ma-in Topa na Pasian uh pahtawi un. Ahi hangin ka thu nong ngaih kei uh leh na kisaktheihna uh hangin ka kapsim ding a, khitui luangin nakpitakin ka kidik ding hi. Bang hiam cihleh Topa tuuhonte sal dingin kikaikhia zo hi. Topa in kei kiangah, kumpipa le a nu kiangah, na kumpi tokhomte tung panin hong tuaksuk un. Bang hang hiam cihleh na kumpi lukhute uh na lutung uh panin kia khin zo hi, va ci ni. Negeb gama om khua kongpite lah kikhak a, kuamah lut thei nawn lo hi. Judah mite zong salin kikai a, a vekun sal suak khin uh hi, hong ci hi. Jerusalem khua aw, khuadak inla, leilu lam panin a hong paite en dih in. Nangmah a hong kipia, a hoih mahmah na tuuhonte koi-ah om ahi hiam? Nangma lawm dingin na bawl mite tektekin nang hong uk ni ciangin bang na ci ding hiam? Numei nausuakte in na sak valval uh bangin, na sak valval uh bangin nang zong na na sa ding hi. Bang hangin hih thute kei tungah hong tung ahi hiam, ci-in na ngaihsut leh na mawhna a letluatna hang ahi hi. Tua thu hangin na nik hong kihawk gawp a, a hong kibuan gawp ahi hi. Ethiopia mi vomte in a vun uh khek thei a, kamkei in a gial khek thei ahi hiam? Kamkei in a gial khek thei ahi hiam? A khek thei uh leh siatna bawl ding a zongsang khin note in zong a hoih na bawl thei ding uh hi. Sehnel gam panin a hong nung huih in buhvui a ngut bangin note kong thehthang ding hi. Hih pen nangma ngah dingin ka hong sehsak ahi hi. Topa in kong ci hi. Bang hang hiam cih leh kei na hong mangngilh a, Pasian zuau peuh na um hi. Kei mahmah in na nik kong hawksak ding a, kong maizumsak ding hi. Na kihhuainate na angkawmna, na hukna le gamlak mual tungah numei paktat bangin milim pasian peuh na biak kawikawinate ka mu zo uh hi. Jerusalem aw, gimna ngah ta in, na siangtho nadingin bang tan vei sawt ding ahi hiam, a ci hi.